Bigyan kita ng pera. Yan, bigyan. Tapos ibili mo sa akin. Anong bibilihin mo? Dan? Sige. Pera ka bilog. Tawa. Pera? Tawa. Darwa? Oh. Oh. Sino na tawaran ka? Oh, bayad, bayad. Bayad. Lagpak, digi, bayad. Ikaw malag da? Oh. Ano yung malag ka ra? Oh. Sige do, yung bayad. Di. Kalindo lagi. Yung bayad, dan. Lagi kalindo lagi kambal. Hindi may pakita kay kambal. Hello. Oh. Lagyan mo yun ng bayad. Dan. Bayad din.